2025 сылтан улуус диэн аһы-үөлү астыыр кооператив үлэтин саҕалаабыта. Бүгүн биһиги кооператив үлэтин хамнаһын кытта билсиэхпит. Билигин атыыга эт-ас арааһа дэлэччи тардыллар. Ол иһигэр олохтоох бэйэ этиттэн араас халбаһыны, ыыһаммыт, эриллибит эти, кэтилиэти, тиэптэли, онтон да атыны улуус кооператив анал сыаҕар астыыллар. Убаһа этэ баар, онно туох баар дии? Таба этэ баар. Таба этэ диэ. Убаһа ойоҕоһо, ойоҕоһо баар, хаһата, хаал, грудинка уонна буут, буут эттэрэ. Табаттан бу туга буутун ылабыт таба этиттэн. 5 чаас курдук буһар. 5 чаастан өттөн бустаҕына дуустуубут. Это хойутабыт. Уонча, 15 мүнүүтэ хойутабыт. Улуус кооператив ааспыт сыллаахтан тигинэччи үлэлээн эрэр. Бу үлэни уопуттаах салайааччы Спартак Иванович Петров иилиир-саҕалыыр. Кини 1996 сыллаахха Иркутскайтан охотовед үөрэҕин бүтэрэн кэлиэҕиттэн эккэ үлэлээн бу салаа иһин-таһын барытын билэр. Үөрэнэн бүтэн кэлэн бараммын үлэ булбаккабын. Мин иннибинэ эрдэ бүтэрбит убайдар, охотовед убайдар бэйэлэрэ ынакка өлүүһүн дьыллар этэ. Семенов Геннадий Никитич, Үөһээ Бүлүү Өргүөт, хомойуох иһин билин күн сиригэр суох. Уонна ким Николаев Егор Апанасьевич билигин Үөһээ Бүлүү Илбэҥэ главата. Уонна Макаров Паял Григорьевич билигин мясной двор салайааччыта. Онтон үлээн хаҕалаан тоҕуон аҕыска бастакы маҕаһыыммыт арыммыппыт. Это арендаҕа ылбыппыт мэрияттэн. Тоҥон турарын ити Горького 74-кэ элбэх дьон билэллэр. Онно бастакы маҕаһыыммыт арыйаммыт. Наар урут били оптом игин быстах-остох үлдьүй булахпытына дьэ маҕаһыыннанаммыт тоҥон турар маҕаһыыны быраҕыллан турар ремоннааммыт бэйэбит күүспүтүнэн шибатык ибра ремонт оҥордубут диэн астына-астынабыт оҥороммут үлэлэппиппит. Онтон бэйэбит дьонно эттиибит. Онно баазаламмыппыт. Бэйэтэ иһирдээх этэ, участоктаах, ол иһин үрдүттэн була удобнай этэ. Онтон дьэ ырынакка да аһабыт, маҕаһыыннарга да аһабыт. Та барыта кыраттан. Бэйэбит дьэ онно эттиибит, бэйэбит дьэ дьуһуурстубалыыбыт, бэйэбит дьэ хомуйабыт диэбит курдук. Оччолорго хаҥа илиибитэ били тиэх регламент киирэ илик этэ. Иннигинэн били тыаттан кэлэн туттарааччы, олохтоох этэ туттарааччылар олох хасыах киллэрэллэр да. Күһүн бу үөрэх иннинэ августка иннэ форумҥа уочараттыыр курдук Горькай уулуссаҕа уочарат турааччы. Ону олох бэрээдэктэринэн киллэрэн ким бастыы кэлбитин диэбит курдук. Олох бэсти-алтылыы тоннаны күҥҥэ тутааччыбыт. Ол дьоммутуттан билин бары сорохторо бааллар, сорохторутта, конечно, сааһыран иҥинэ кыайбат буолан тохто. Биириттэн оччотооҕуттан чэйинди үллээн туох буоллай. Бэйэбитин көрдөрөн достойно дьон биһини кытта үллэһэр аччаан ылла. Оччолорго Саха сирин алаастарыгар сыһыыларыгар мэччийбит сүөһү сылгы этин астааһын батарыы тэнийэ илигэ. Спартак Иванович бу салааны сүһүөҕэр туруоран, ырыынак үйэтигэр инники кэккэҕэ таһаарбыт дьонтон биирдэстэрэ. 30 сыл буолан баран барытын саҥаттан саҕалыыр ыарахан. Ыарахан баа буолла. Ыарахан. Бородууксуйаны таһаарыы эттэххэ дөбөн, сыллата араас ирдэбил күүһүрэн иһэр. Техническэй регламент олохтонон сүөһүнү-сылгыны анал оҥоһуулаах сиргэ идэһэлээтэххэ эрэ этин атыылыыр көҥүллэнэр. Онтон Дьокуускайга сүөһүнү-сылгыны астыырга аналлаах тутуу оҥоһулла илигэ. Ол иһин уопуттаах салайааччы бырабыыталыстыбаны тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кытары кэпсэтэн, икки сыллааҕыта үлэтэ тохтообут Хатастааҕы сибинньэни иитэр комплекс убойнай сыаҕын уһун сылларга төлөбүргэ атыылаһан ылбыт. Туймаада Горхолдинтан Епифан Петр Семеновичтан договор түһэрсэммит бу 10 сылга атылаһарга диэн. Хылаайы төлүөх төлөөн диэбит кыра-кыралаах. Оннуттан бастакы кэммитигэр бэйэбит нэһэттэ били урут наар бэлэм эти астаан кэллэхпит. Билим буламана тыыннаах сүөһүнү өлөргө Хатастан били хаалбыт, забойга хаалбыт үлэһиттэр, кырдьыбыт уолаттар, кыргыттар манна улахан күүс-көмө, төһүү күүс оттон профессионаллар булла. Олох көрдүк, харахтарын химэн да туран астыктарын эптиир көрдүк. Ол дьоннор баар буолантан былырыын күһүн пробный забойдар оҥортооппут. Оннуттан сибинньэ линията буолан били кыра уларытылардаах. Оттон бүтүн быйыл уларытан. Быйыл сезонбутугар уже бэлэм көрсүөхтээхпит. Тыа дьонун кыһалҕата улаҕана эттерин батырыахтарын наада. Билиҥҥиттэн уже холобура отторугар, мастарыгар киирэллэригэр хаччы наада, сэлээркэ наада. Ол иһин былааны билин кыайан туттара кыахтара суох, ол иһин куорат дьонугар большевиһи үчүгэйэт наада, хаачыстыбалаах. Билин холобура этиҥ маҕаһыынтан киирэн ылан баран хыантан ынырык араадыбатта. Холобура күн түүнэ ыарыы турар. Ону холобура бачча ыарахан хыан аҕалан бараҥҥын туох эт сытарын билбэккин холобура. Эриллэн маһатар ылбытын холобура хас да тыһыынча аалбытын кыркыбыс кытаанаҕат буоллаҕына эмиэ. Киһи хайыыр ол иһин холобура манна биһиттэн эппиттэһэр холобура маннык эти сүүһүнү тутан хаачыстыбалаах продукцияны таһааран тоннукка. Куорат да дьоно довольныйдар, тыа да дьоно холобура. Это пока объем кыра буолан бэйэбит урукку дьоммут кытта графикынан договордаһан тутабыт. А так туттары маалахтар бааллар, конечно, элбэхтэр. Сибинньэни астыыр сыах кэлин тэриллибитинэн санитарнай, баһаарынай, онтон да атын ирдэбиллэргэ толору эппиэттэһэр оҥоһуулаах. Онон производствоны саҕалыырга уута-хаара, убойнай линията баар буолан үлэлииргэ тирэх буолбут. Улуус кооператив бэрэссэдээтэлинэн эдэр эрчимнээх Альберт Стрекаловскай талыллыбыт. Санатта сыахпытыгар эти чордонтон тахха киһи баар. Сопордыын, технологтыын, основной улахан технологтар, грузчиктар бааллар. Барытаттан бэйэбит бу чиһинэтэ хаха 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 хирин уолаттара кыргыттара диэххэ чугастыы бу хатастан бааллар. Олохтоох дьоннор аха. Барытын соцпакеттаах, барыта как надо трудоустроили гынаммыт. Туох баар бу производственный сыаҕы муостатын уларытан, ремонт оҥорон, косметический ремонт оҥорон, под себя бэйэбит уларытыы киллэрбиппит. Ол иһин бу муостабыт иһин барыта полирутаан, ол мээнэ износстойкой. Производство диэн маннык муосталаах, маннык качестволаах буолуохтаах. Бу биһиги булааннар распиловочное отделга турабыт. Бу манна уллаҕа күннээҕи заказ, оптовиктар, производство закаһа, бу эрбиигэ барыта эрбэнэр. Суповойбут, эппит, свиньябит, тоху барыта бу оборудованиеттан хаҕаланар диэххэ сөп. Манна бу икки камералаахпыт, шоковой, бу өттүгэр турар, онно ол өттүгэр Итиннэ улааттан били заготовка сырьебут скалааппыттан кэлэр. Скалааппыттан кэлэн манна кэлэн по заявке уже распределяйдааммыт уже. Так, биһи бу фаршевой на убойная цеха кэллибит. Онно обвалка өттө. Усаната производство диэн бэйэтэ били туох безотходное производство. Улаатан эттэн буллаҕына Хас биирдии чааһын барытын үчүгэй баайтык суулааҥҥын, тоҥороҥҥун атыыга таһаарыахтаах. Ол иһин производство в любом случае бу маҕаһыыннаах да туха наада. Тыа хаһаайыстыбата в любом случае. Бу страшнай баҕайы. Туох дьиэтин маны? Бу бокс оглушения. Ыланнар сүүскэ О, сүүскэ пистолетинэн. Аты пистолетинэн? Аха. Пистолет бар. Сүүһү улахан хайаабат. Сору иин көрбөккө. Ди? Аха. Оттон бу манна киирбит сүөһүрэйдээх дууһата төһөрө ыайдьар ди? Хадара бэби сүөһү кудухананым ди манна эрэйдээх. Ди? Страшный баҕайы ди бу. Хим биир эт оҥорор хайыы туохха холобура конечный өттө дьон бэйэтин сүөһүттэн бииппит оҕуһуттан хаччылыахтаах буолар. Ол аата биһиэхэ аһаа бу маннык специализированный именно сыахтар бааллара хайаан да баар буолуохтаах диэн. Оннотон биһиэхэ бу территориально Дьокуускайтан чугас турар буолан бытовой өттө холобура проблемата арыый кыра. Бэйэбит ити Амма улууһуттан, Тааттаттан бараммыт бэйэбит скотовоһунан тиийэммит услуга оҥороммут, босхо дьонтон аҕаламмыт манна тутан тураммыт диэн забойдаабыппыт диэххэ. А так оттон ити скотовоз чааһыгар республика улахан проблема. Ол иһин бэйэбит отону хайаан чаҕылайан турбаккабыт диэн курдук бэйэбит скотовоз оҥостоммут улуустартан баран хомуйбуппут. Күҥҥэ манна хас сүөһү өлүөн сөбүй холобура? Оттон 18, 15 сүөһү спокойно өлүөн сөп. А так биһи бизнес-планмытынан 18 диэн этэ. Вот. 18-тан биир смена спокойно разделкалаан, иһин сууйан, батын готовый продукт оҥоруохха сөп. Это сулуйааһын диэн буо дии? Аха. Отон онно тугун эмиэ туох кырыһыбайдык эмиэ хайыхха наада. Быһыхха наада, били холоро деликатескай бэлэмнииргэ. Эн оччоҕуна бу кырыһа Кыраһабайдык быһа тураҕын ду боростуойдук ду? Блин, пока что фаршпор оҥоро сылдьабын бу. Төннүк арахсаллар туохтара. Холобура фаршка үчүгэй өттүн туохха барар, деликатеска барар. Оттон иһин туох оҕус били көстүүтэ куһаҕан өттүн фаршка иһин пельменнэргэ иһин бараллар. А бу ыйанан турар болотушкалары барытын оҥоруохтаахпын. Бүгүҥҥү үлэнда? Бүгүҥҥү. Төһө түргэнник хайыыганый биири бу моколорго? Оттон биири где-то чаас ыйын курдук. Барытын субуйан ыраастаан хайаан диэ курдук. Такие ыксаамыахха наада онно. Эмиэ туох быһаҕым да сытыы барыта даҕаны. Манна була хас биирдии биһи лотоктарбытын, хрании гынарбытын, перевозкалыыр туохпутун барытын дезинфекциялаан, паардаан, ыппыраасканы хууйабыт. Ол иһин биаһы кытта үлэлиир була. Ол иһин барыта ыраас, дезинфекцияламмыт буолуохтаах. Ол иһин бу специальнай мойка барыта ыраас лотоктар, үлэһиттэр барыта бу лотоктарынан уже үлэлииллэр. Табаарбыт барыта бу лотогунан барар. Хайаан да наадалаах туох. Илиинэн суйбаппыт, тоҕо диэтэххэ илиинэн иһин биир микроб, человеческий фактор баар буолаа дии. Бу специальное оборудование. Градуска киирэн Бу 100 градуска киирэн иппити уунан кини хууйар, ол кэнниттэн дезинфекциялыыр специальный растворуна. Фаршпыт, продукциябыт, албаһыбыт барыта бу мясорубканан таххар. Импортнай үчүгэй бай Ласка диэн фирма күһүстээх. Бу то бэйэтин үлэтин хастар да алтаттан үлэлээн баран билин бага ууллан уже ыппыраастык хастыҥы үлэтин кэтэһэн турар дии. Бу манна хас киһи тонна эти хайыырый? Манна то бу где-то 4 тонна курдук күҥҥэ эриттэрэ. Готовый фаршы. Хама биир бар суох сүрэх оборудованиебыт. Ол диэтэххэ биһи фаршы бөҕө оҥоробут. Маҕаһыыннарга даҕаны, десанттарга даҕаны. Онно сибиэһэйдии били хасыарда эрдэттэн үлэлиир. Биһи били хоммут фаршиня тлаава кутулаа. Ол сибиэһэйдии хасыарда уже бэлэм эриллибит фарш барым. Ол иһин кини хасыарда эрдэттэн үлэлиир. Уолбут этин номнуо бүтэрэн эрэр. Биир уҥуоҕу таһаарбыт, көрдөр эрэ таһаарбыт уҥуоххун. Уол олох туу да хаалларбатахпыт да бу. Уҥуоҕуттан диэ. Аны маны аҥаар кырыытыттан маннык киирэн иһэрин буолла да? Ду или эм хайдары Бүппүттэ. Ата маны ханнары уҥуох уҥуоҕу чувствуйдуохтааххын быһылаах дии. Вообще иди быступпун. Куһаҕан да? Şey диибин дуу диир. Ата баарынан этем. Куһаҕан да. Ата бу маны улаханнарын хин бир туохтарын эттерин ылыахха наада. Хаалларба курдук. Наһаа оннук. Ой, маннык кып-кыралыын ылыахтаахпыт доччоҕуна. Та, хин бир ылыахтаах. А так үлэҕэ сөбүлүүгүн да? Өлен, аха. Үчүгэй. Спокойно. А так бэйэҥ хатаскын да? Ох, бэйэм тааттабын. Ээ, тааттаттан диэн. Отон да маннык үлэҕэ тэһин хамнаска үчүгэй ини. Үчүгэй, аха. Дьэ, главное ол буолла дии. Аха. Коллектив да үчүгэй. Аха, коллектив иһин барыта үчүгэй. Онно хамнаспыт да үчүгэй. Үлэбитин ордоробут ини. Чонну көрө буолла. Уонна тобу барыта бэйэбит эппиппит да, кэлии эт суохпут да дии. Ага, бу местный. Эрэтээҥи забой. Үлэ-хамнас сыахха сарсыарда 6 чаастан саҕаланар. Оннук эрэ буоллаҕына маҕаһыыннар аһыллыыларыгар баттаһа сибиэһэй бородууксуйаны тиэрдэллэр. Производственный цех хаамай сүрүн сиригэр баран эрэбит. Манна таһаамай биһи халбаһыбыт, полуфабрикат, пельмень барыта манна оҥоһуллар. Массажер диэн оборудованиеҕа рассолланар. Улаата кини булааны хымныыр, улаата рассолун барытын бэйэтин иҥэринэр. Ол процесс би ускоряйдааммыт бу куорат дьонугар таһаамай минньигэс, аамай үчүгэй диэххэ шашлык оҥорон таһаарабыт. Сибинньэ кэлэр. Сибинньэ тэха. Шейка. Бес көрүҥмүт пуланы биһини били ким ипылар атын ылаллар брусничный соустаах, ким эрэ сливочный ылар. Ол иһин буллаҕына основной бес көрүҥнээх. А так ходовойбут биһини үс көрүҥ. Маринадтарын секретин эппэттэр, ол гынан баран бу шашлык буоллаҕына брусничный дииллэр. Ону маны сиэтэххинэ уулаах отон амтана кэлиэхтээх. Биир сиэн туттар продукциябыт эмиэ буллаанатын Россия биллэр эмиэ биир хаамы үчүгэй оборудованиелаахпыт. Ботан уже хасырдаттан бүтэн эрэ. Фарша олох кыра хаалла. Чисто натуральный фарш. Түөт аҥаар тонна курдук оҥоробут. Ыйытан куттаатахпытына. Түөрт торду. Бу бүтэһик уже сарсыардаттан үлээн уже бүтэн эрэр. Түөрт көрүҥ пельмени оҥороллор. Куурусса, таба этэ, ынах этэ уонна убаһа да. Максимально автоматизируйдуу сатыыбыт. Автоматизациялаахпыт да ол иһин холобура биһи лепкабыт барыта оборудованиенан буолар. Ханнык котлеты? Семейный котлет. Ол котлет арааһын оҥоробут. Сүүрбэччэ наименование. Полуфабрикат өттүгэр. Кыра-кыралаан ассортимеммытын дэбэн иһэбит. Бу билин эмиэ формовканан баран эмиэ шоковай заморозкалар. Оннуттан хасыҥы же атыыга барар. Кадр элбэҕи быһаарар диэн этии мээнэҕэ этиллибэт. Үчүгэй исписэлиистэргэ таба тайаны улаханы быһаарар. Бастаан полуфабрикаттан аҕалааппыт арыча Деборостой диэммит. Онно улахан оборудование наатох була дии полуфабрикатка. Онтон пельмень эппиппит. Онтон бу аргыый аай оборудование ылан бу хаҥа 2 ый буолла. Онтон тахха көрүҥ халбаһы оҥоробут. Сүрбэччэ көрүҥ деликатес, сүрбэччэ көрүҥ полуфабрикат пока баар. Ону биллэ турар. Эдэр коллективы кытта үлэлиир үчүгэй диэххэ сөп да, арыычча эдэрдэр түргэннэр, ылыналлара түргэн, оборудованиеҕа эн сыстыгас соҕустар. Онно барытын кытта тахасыһан, билэн, көрөн. Эрдэ холобура ити бу уолаттар ким даҕаны бу маннык улахан оборудованиеҕа үлэлии сылдьыбатах уолаттар. Опыттара суох, барытын манна кэлэн саҥаттан саҕалаан олох аан бастакыттан үөрэтэн саҕалаатахпытча. Онно саҕалыырбытыгар соҕурууттан бу туохтарын ыҥыран үөрэттэ үөрэттэрээһин диэн модер наладчиктары ыҥыраммыт хайаабыппыт Кинилэр эмиэ холобура бу көрдөрөн биирдэ кэлэн көрдөрөллөр. Онтон ити уолаттар уже бэйэлэрэ түргэн баадык ылынаннар уже аныгыскы ырыыга бэйэлэрэ холобура оҥорон таһаарыахтарын наада диэбит курдук. 12 сылтан технологтыыбын аһаа. 12 сылга Москваны бүтэрэн кэлбитим. Тимирязевская академияны. Уонна кэлээт таһараазы Түмэҥҥэ киирэн технологтаабытым. Васильева Евдокия Иннокентьевна главный технолог этэ. Мин кинини кытта өр сылларга кинини кытта бииргэ үлэлээммин, ото киниттэн опыт бөҕөтө ыллаҕым дьэ. Оннотон миэхэ наставнигым Евдокия Иннокентьевна буолар. Киниттэн оттон саамай элбэҕи билбитим, көрбүтүм кини буоллаҕа дии. Ото халбаһы саамайтан эппиэтинэстээҕэ бу кууттар буолаа дии. Бу кууттартан барыта холобура кини консистенцията, кини специята буккуллара, кини ойуута барыта бу туохтан таххар, кууттартан таххар. Ол иһин саамай улахан эппиэтинэстээх үлэһит оттон бу кууттарга турар буолаа дии. Химия сыата бу. Мана определенный структуралы измельчение оҥорон бараммыт үрдүттэн бу бу барыта химия сыата. Сыатын хайыбыт бытардабыт. Онтон манна дьэ ити бүгүн фаршын эбэбит. Аны били халбаһыны быстахына маннык кыракый сыалардаах буолар дии. Ол сыата быһыдьа. Били манна кыра гына бытарытан бараммыт фаршын кутуохпут. Онтон специятын кутабыт, уу кутабыт, онно хаппахтаан бараммыт, вакуумнаан бараммыт хайыбыт. Эттэ аҕыс мүнүүтэ мэһэйэ. Онон бэлэм буолар. Онно дальше бутугунан барар. Шприцка. Бу манна уопсайа туга 120 киилэ. Онтон биир халбаһын буллаҕына где-то 405 грамм болар дии. Ол ата 240, 260, 270 штука. Билигин оҥоһуллар уонна биир уһукка туохха туруохтаах ситэн туох диэххэ да холодильникка хонор. Онтон сарсыарда биирдэ буһарабыт хассын. Уонна бэйэм оҥорор буоламмын натуральнайын 100% натуральнайын билэр буоламмын холобура дьиэбэр илдьэммин оҕолорбор балтараа саастаах оҕолор холобура куттаммакка биэрэбин. Оҕолорум ынырык хайыыллар. Хабыһыл эттим даҕаны алаадьы курдук тута сылдьаннар иһиэри гыналлар Мин нормалаан биэрэбит. Бу сыахха кэлии эт диэн суох барыта бэйэ этэ. Улуус кооператив аата да этэрин курдук Саха сирин улуустарыттан ынах, сылгы, убаһа, таба этин тутан, онтон араас бородууксуйа оҥорон таһаарар. Үгүс эти идэһэ кэмигэр туталлар. Онтон булуустан тиэйэн аҕалан астыыллар. Инникитин убойнай сыах сылы эргиччи үлэлиирин тэрийэр былааннаахтар. Манна илиинэн үлэ суох, барыта аныгы оборудование. Күн бүгүн кэпэрэтиип сыала үрдүк хаачыстыбалаах бородууксуйаны оҥорон таһаарыы. Сылгынан, ынаҕынан дьарыктанар дьоннор холобура биһиэхэ туттараннар бу маннык курдук биһи продукт оҥорон таһаараммыт холобура бу Хахабыт иһигэр буолбакка бу Хаха Россия үрдүнэн барытын атылыктаах. Оччоҕуна биһи буллаҕына хаһаайыстыбабыт холобура крестьянскай хаһаайыстыбалар улуустартан кинилэр дохуоттаналлар, кинилэр хаччыналаллар, төһөнөн оччонон биһиэхэ да үчүгэй, кинилэргэ да үчүгэй, уонна покупательга да үчүгэй. Барыстаах, аха, бары өттүнэн. Икки өттүттэн. Биһи 11 членнаахпыт кооперативпытыгар. Икки некоммерческай бар, онно барыта били хаһаайыстыбалар, КФХ-лар, Олорбуттан биһи таһылаайы кинилэр убаһаларын, ынахтарын этин тутабыт по договору. Хатастааҕы сибинньэни иитэр комплекс сабыллыаҕыттан үгүс дьон үлэтэ суох хааллаҕа. Хата сыл иһинэн улуус кооператив тэриллэн, үлэ миэстэтэ тахсан, олохтоохтор үлэнэн хааччыллыннахтара. Үлэлиир условия бары өттүнэн тэриллибит. Хатастааҕы свинокомплекска 35 сыл үлэлээбитим. Поварынан да или? Ох, свинарка. Э. Мин ол атын үөрэхтээхпин, повар буолбатах. Просто бэйэм. Ото мана үлэ миэстэтэ тахсыбытыгар киирдэҕин дии, үчүгэй баҕайы ботах. Наһаа үчүгэй коллективка киирэн мин үөрэн ол. Ынырык барыстой, сыа уолаттар олох. Хаһан да маннык коллектив, үлэбэр олох үөрүүнэн кэлэбин эн хаһан да үлэлээбэт. Хастар дэрдэ да буоллар дии. Да? Бу убаһа этэ. Натуральнай дьин чахчы эттэн оҥоһуллар продукция улахатын эбит. Оруттан мына технологтар кэлэллэр. Чисте эти кутарбытын көрөн баран маны Атын кинилэр били буккуйа такие үөрэнэ аллахтара дии. Кинилэр били аҕайахтан элбэҕи таһаарарга да, ону маны ынырык элбэҕи куталлар буо дии. Биһиэнэ була кыдьык барыта чахчайаччы да. Киһи үөрэ астына көрөр, олохтоох бэйэ дьоно аныгы оборудованиеҕа үлэлии-хамсыы сылдьарын. Онтон дьон аһылыгын оҥорон таһаарыы хаһан да эппиэтинэстээх уонна ирдэбилэ улахан. Маннык салааҕа чахчы кытаанах санаалаах үлэттэн толлубат, тыа сирин олоҕун ис-иһиттэн билэр эрэ киһи ылсар. Тааттаҕа Харбалаах бөһүөлэгиттэн төрүттээхпит. Аҕам буллаҕына түөдэн икки ыал туохха үлэлээбитэ сүөһү көрүүтүгэр. Иннигинэн бэйэм били ыраах бытах булаам дии. Наар бииргэ бииргэ сылдьыбытым, бииргэ үллэспитим. Сайын айын сайылыкка үөрэх бүттэ даҕаны араазы үһүн балтым, эдьиийим буоламмыт аҕабытын кытта сайылыкка көһөбүт. Онно улахан били дьон отпускаҕа бараллар була иннигэр. Онно хас биирдии бэйэбит били бэйэбит отуттуу төрдөн ньирэйи көрөр этибит. Хайылыкка олорон күндү дьоннорун бэтэринээрдэр, зоотехниктар. Оннуттан ыйга биирдэ били ыйааһын буолар. Онно кэлэннэ бары лохуотник курдук. Ол быыһыгар доярка күнэҥин диир курдукча барытын ферманы кытта эмэстэх. Да, да. Олох олох индивидуально. Оннук. Аҕам былаанантан кэнники били интенсивный ууту диэн киирэ сылдьыбыта. Аҕа оҥоһулларга онно күүс көллөөбүтэ. Онно түөрт оҕоһу биэрэн биһэллэр да сайыҥҥыга били тохсунньуга төрөөбүттэр диэбит курдук. Онно холобура хаста да бастыы сылдьыбыта көрдөрүүтүнэн. Биир оҕус рекорда 610 кило буолбута. Ити тохсунньуга төрүүр уонна эһиилигэр кулун тутарга өлөрөллөр. Алтара саһагат почти тиийбэккэ да диэбит курдук. Аута үлэтэ. Онно орто ыйааһына 377 кило буолбута ол түөрт оҕустара. Спартак Иванович улааппыт эйгэтэ тыа сирин туруу үлэһит дьоно. Үлэ дьонун ыраас эйгэтигэр уһаарыллан киһи быһыытынан үүнэн тахсыбыт. Ийэлээх аҕата оҕолорун үөрэхтээх дьон оҥортоон, бэйэ ыккардыгар үтүө сылаас сыһыаны иитэн таһаарбыттар. Ол да иһин күн бүгүҥҥэ диэри бары бииргэ тутуспутунан сылдьаллар. Балтым була маҕаһыыннары хонтуруоллуур. Онно эдьиийим бухгалтерияны үлэлииргэ чэпчэки. Исиигэр туох баар өйдөһүү баар. Любой туохха. Ата мин кытта үлэлээбиттэр араатта сүүрбэттэн да халыыһы буолла. Киһи уһуннук чэгиэн сылдьара аһыттан-үөлүттэн улахан тутулуктааҕын медицина науката дакаастаабыта ыраатта. Ол гынан баран билигин ханна даҕаны араас соччото суох эбиликтээх, киһи этигэр-хааныгар охсуулаах ас-үөл үксээтэ. Маннык кэмҥэ улус кооператив курдук тэрилтэлэр, хаһаайыстыбалар хаачыстыбалаах бородууксуйалара дэлэйэрэ улахан суолталаах. Саха сирин алаастарыгар сыһыыларыгар мэччийбит сүөһү-сылгы этиттэн бородууксуйа дэлэйэ турдун. Онтон саха дьоно да маннык араас оборудованиелары баһылаан, үгүс бородууксуйаны оҥорон таһаарар кыахтаах эбит. Бу буоллаҕа дьоҥҥо эрэли, кыаҕы биэрии.